Atención, vengan, están todos invitados. Es la noche mágica de San Juan. Este jueves a las 20 horas se enciende la tradicional fogata con luces y danzas en honor a San Juan para quemar lo viejo, también lo malo que te pasó en el año y saltar 3 veces por los buenos deseos. Organiza la Casa Balear, auspicia Asociación Española. La fogata de San Juan se realiza en Villanueva, al lado del Club Náutico, frente al lago, este jueves a las 20 horas. Entrada libre y gratuita. Están todos invitados.